Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Hoy les traigo esta pregunta: ¿qué harías si estás en un bosque? Esto lo que te pones de nervios: no dormir, no comer bien, y llorar. Además esto lo que haces con acompañante: comer juntos, divertir, dormir juntos y ver pistas juntos. ¿Qué harías si ves a un monstruo correr, dejar a mis amigos, esconderme? Pinches culeros, me dejaron solo y me mató Sirenger. Bueno, es la vida real. Comenten, deja tu like y suscríbete, nos vemos.